Lia hirak ne'e hato'o husi Padre Ângelo Salsinha iha nia omilia ba misa selebrasaun loron aniversáriu líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão nian ba dala 75, ne'ebé monu iha loron 20 fulan Juñu tinan ne'e. Reitór Semináriu Menór Nossa Senhora de Fátima Balide ne'e hateten, prezensa Kay Rala Xanana Gusmão nian hanesan hananu no poezia hodi anima no hasai povu husi situasaun difisil. Ohin ita hananu, ita reza, ita halibur iha fatin ida-ne'e. Tanba Maromak hatudu nia domin rohan-laek iha nia atan-oan Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé ohin selebra nia tinan moris. Nia prezensa tomak iha kamiñada moris, nakonu ho knananuk, nakonu ho poezia, nakonu ho arte, nakonu ho esperansa. Maromak forma nia, hili no prepara nia iha situasaun sira anin boot, laloran tasi. Anin. Maibé iha ne'ebá, nia hatán, la'ós tanis no triste, mate, lutu no la iha esperansa, dezanima, maibé nia hatudu ho knananuk. Nia haree ba vida ida-ne'e, Maromak nia domin, Maromak nia laran-luak, Maromak nia perdaun, ne'ebé nakonu iha nia kamiñada sira. Tanba ne'e to'o ohin, iha fatin ida-ne'e, to'o ohin, iha nafatin hananu ba Maromak nia laran-luak, ne'ebé nakonu iha nia kamiñada moris. Nune'e mós líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão agradese nafatin ba Maromak, no husu nafatin atu hatudu dalan di'ak, nune'e bele ajuda tau matan ba ema seluk. Eu agradese ba misa ida-ne'e, ita agradese ba Maromak tolu. Husu, hodi husu nafatin Maromak atu nafatin ita. Ohin tempu beiala loos. Lalu ita haluha tiha. Ha'u lori nia funu, ha'u lori ha'u-nia avó ida-ne'e naran, ne'e mak ha'u sai Kay Rala. Ha'u iha fali avó ida fali tan naran Kay Olo. Ohin loron, sira-nia luan mós. Hodi husu nafatin ba Maromak hodi dudu nafatin ha'u ba dalan di'ak. Ohin, ko'alia dehan, ko'alia husi foti, foti kapás, kapás, maibé ita, nu'udar umanu, foti be ha'u aprende maka ita mós tenke rekoñese ita-nia sala. Kuandu ita sala, sala ne'ebé dala ruma ita reza atu husu de'it Maromak, ne'e dulu ita husu deskulpa ba Maromak. Ita husu deskulpa ba an rasik. Kuandu ita husu deskulpa ba ita-nia an rasik, katak ita bele, loos duni ita rekoñese ita-nia sala. Kuandu ita rekoñese ita-nia sala, ita bele harii ita-nia an. Iha fatin ne'e mós Padre Zé Martins hato'o nia parabéns ba líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão. Muitos parabéns, muitos parabéns por muitos anos. E eu vos digo, com um sentido muito profundo, mas também acrescento e rezo muito por si. Partisipa iha misa ne'e mai husi seminarista sira, padre no madre, inklui sarani balun. Hafoin misa remata, Xanana hamutuk ho sarani, padre, madre no seminarista sira halo serimónia kuak-keek ne'ebé akompaña ho múzika hodi anima líder ne'e. Mai hotu, basa liman, mai hotu. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.